Kêfê me îhtîfal bike. Alemê bi xwe pir cara îhtîfal dike manî manî xwe tune ye. Yani xasatan em kurmanc em îhtîfal dikin kijan dera îhtîfal heye em dixwazin herin şa bibin em dixwazin herin kêf bikin. Ev tişta ne şaş e. Bes çiqo hêcayê em îhtîfal bin û şa bin mirov mana hebe. Manakî mezin hêcayê. Îro Cejna Qiyamê ew Îd el-Qiyamê, em bi erebî kurmancî em dibin Îd el-Qiyamê. Wek hiro Mesîh berî bi 2000 sal ji mirê me rabû. Bi rastî avê hev jî ne bes zîkra ke ino Mesîh bi rastî rabû, lakin bi rastî di hevdî her me de jî heta royê îro herê xweş in û me ji mirinê xwe re radike. Amîn. Destpêkê kî carî selef tê hazir dibe bila bes destê xwe rake. Kî carî selef tê hazir dibe bila destê xwe rake. Em tişt ewan tişt nakin. Ê didiye. Carî selef kes tune. Kir qeydike. Kir çapkek ê watî em sera. Xêra be em ê telefînê xwe telefînîkê ew heysa bes law nas bikin samit bikin menî yanî teşwîş tune bê û îkê rabe telefînê rake yavaş yavaş yanî pê her qismetî me îro bi me re terenîm hene terenîm ê Xwelê Reşîd Birê Reşîd û Ixt Gulbarîn û Ixt Rojavîn. Em ê ternîm û sirûd bi hev re bêjin, paşê gotinên Xwedê bi hev re bibîstin ji keşeyê Dêrê Kurdî Keşe Riyad. Amîn. Û kê hez dike kitaba bixwîne ya ew bike yanî îtîlaekê derbike me cîkî çêkirî ji kitaba re pîşe ketiye û dikarin yanî xwe re ew bikin mecanî yanî belaş. Û ji wê teswîrê jî xidmê di mîdya cem me heye, teswîr dikin, der dikin xwe em dixwazin ino yanî em telefînê xwe teswîr nekin û xwe kemîre kenîseyê heye ewna teswîr dikin, der dikin û karin ji wir bibin û hew jî bi îdareyê birê Hesen. Ew em gotinên Xwedê bi hev re bixwînin. Ji Kronsas ê da siyê. Konumê ser şaşê jî derxînê kek roja. Gotinê Xwedê dibê ne heve îdina okey dermete ser şaşê. Ji Koronsa ser Ula Resûl Bûlos bi kînîsa re dibî ser robûnê Mesîh. Robûna Mesîh çi kir ji me re? Yanî hûr her tiştek dîsa feeliyê xwe yê netîceyê wî tiştî ye. Fe robûnê Mesîh hêşt tiştek heye navê xwe mirin e. Û mirinê ne bes ê cesed, mirinê ruhî heye. Fe Xwedê bi rengê Yesû el-Mesîh hew mirina kuşt. Bi mirinê xwe mirin kuşt û rabû ji mirinê. Resûl Bûlos aya 55 dibî, Eyne şewketuke ya mewtu, eyne xelebetuke ya hawiye. Ema şewketul mewt fehiye el-xetiye ve quwetul xetiye hiye namûs. Welakin şukra lillah ellezî yatîna el-xelebe bi Rabbena Yesû el-Mesîh. إذا يا إخوتي الأحباء كونوا راسخين غير متزعزعين مكثرين في عمل الرب كل حين عالمين أن تعبكم ليس باطلا في الرب. Gotinê Xwedê dibe ino karê her tişt ke em dikin ne xêr ne. Mesîh ji mirinê rabî û bi rastî rabî û me xwe re rakin. Me rakin, ruhiyan me rakin. Em mirî bîn bi ruhiyan. Aşitî tune bî, selameti tune bî, hezkirin tune bî. Lê Mesîh hat me rakir bi xwe re. Û heyatek ecel da. Kî îman dike vî tiştî? Amîn. Em li me bikin di vî wextê de em rabin ser xwe xêrwazî. Em vî xizmetê têkin min destî Xwedê. Xwedê ji bikin çavê xwe daxînin. Ya Rab em te şükür dikin, em te spas dikin ser hezkirinê te û nimetê te û bereketê. Herdem û herwext ya Rab em pesnê te bidin. Ya Rab kes wek te tine ya Rab. Kes wek te tine ya Rab qîmetî me zonê. Ya Rab şikir ji te re ya Rab ser çavê te ya Rab tu tim li me sedikê ya Rab şev û îvar ya Rab sibê û îvarê ya Rab tu tim li me sedikê ya Rab ya Rab bi rehmê te tim ji me re heye ya Rab rû bi rû. Şikir ji te re ya Rab ser ya Rab mirinê lawê te Yesû el-Mesîh ya Rab ser xweçê ji bo wê ya Rab me rokî ji mirinê. Şikir ji te re ya Rab rojê sisiyê rabû, rabû, rabû. Kitab dibî El qebr farîx, tirbe bûş. Tirbe giya tijî ye bes tirbê Yesû tenê bûş e. Ev jî ne bes Încîl we dibî lekin heqîqa terîxiyê ye, muerrixîn jî çêrê dikin. Em te şikir dikin spas dikin ya Rab çimkî ya Rab hezkirinê te mezin e. Em te şikir dikin em te spas dikin ya Rab çimkî tu di nav me de ya Rab îro. Ya Rab te rabî ya Rab piştî royê sisiyê ya Rab dovê te telemîzo dî ya Rab te Ruhul Quds da wan ya Rab te muezzî da wan ya Rab. Ji bo ya Rab herdem û herwext ya Rab bi te re bin û te got ya Rab ha ena me'ekum ila inqida'id dehr. Şikir ji te re ya Rab çimkî tu hêcayê, şikir ji te re ya Rab çimkî tu nav me de ya Rab îro. Tu bi rihê xwe yê pîroz ya Rab nav me de yî û dilê me de ya Rab kesî bawermend bi te. Ya Rab îro re li mê dikim wer di malê ke ya Rab. Di her me de çêke ya Rab, di hundirî me de çêke ya Rab, malê xwe çêke ya Rab. Ya Rabî, em te şikir dikin, em te spas dikin ya Rab. Ya Rab îro em hatine şa bibin, bi rastî ya Rab, vî şabînê ya Rab bila em pir şa bibin ya Rab ji dil de ya Rab. Em şa bibin ya Rab bila tu çiqa hêca ye, tu çiqa pêroz e. Em şa bibin ya Rab ser vî hezkirinê te. Em şa bibin ya Rab ser vî hêzê. Vejînê ya Rab, hêzê vejînê ya Rab, em li lê dikin ya Rab, em bibînin ya Rab, roj roj ya Rab, em em biêşin ya Rab, em îxtîbar kin, bibînin ya Rab. Şikir ji te re ya Rab, em te spas dikin ya Rab, şabî Xwedê dibî. Emîn. Merheba ji we re, carek din hûn bi xêr û silamet hatine, xalxbiroknê me, kes ti torê silav jî tên, ser ser û ser çavo em kêfxweş bîne her carê xakek birokek ecer no tev me divê. Bi taybet hîro, hêro başqe ye, hîro rojek xêncî rowa giştika ye xêr e, hîro cejn e, hîro eyd e. Hiro qiyamet e, hiro vejîn e, vejîna Mesîh ji mirinê. Eya dikeve di Kitêbê Pîroz de dibe heger, eger Mesîh neçûba ser xaçê an jî ranebîba ji mirinê, îmanê me bêqîmet bî, ew îmanê me batil bî, ew hêzik di îmanê me, di baweriyê me de tune bî. Mesîh berî harê ser xweçê di heftek êşekê re derbas bî û ew jî roja înê bî, Cum'et el-Elam, roja êşekê, el-Cum'e el-Azîme. Lê paşînkê rûyê sisiyê rabî ji mirinê. Ew şagirtê wî belkî bê umitî bîn, umitî qut kirin, hêvî qut kirin. Şaş û lal man, çû mamostê me mezin, çû Xwedayê me. Ew çûy mir li ser xweçê. Mirinê dûrî me kir. Lê şûnê Mesîh neynan bîrê xwe wextê digot, Ez ê herim lê ez ê rabim ji mirinê. Ez ê herim ser xweçê lê ez ê rojê sisiyê rabim ji mirinê. Ayet pir hene di kitabê pîroz de û rihla dirêj e mumkin ez di deqa sê deqa ez hewl nedim bes pirtir qesî Riyadê ji me re xeber de ser wê êşê tê re derbas bîye û berî êşê şeanîn bî lê ez dixwazim ayetkê bixwînim ji Încîlê Yuhenna Yesû tê de dibêje Ez im Vejîn im, ez im, jiyan im. Ku bi kê bi min bawer kir, heger bimrê, ê tekro were jiyanê. Kê bi Mesîh bawer kir, eger mir, ê tekro vegere jiyanê. Ez dixwazim eyetik din jî bêjim wextê Meryem çûye ber tirbê. Çûye bîn û hinût birine ku li laşî Mesîh bide. Lê dî tirbe bûş e. Melaîket jê re tê der û dibê, Limada tebhesna anil heyy beynel emwat, innehu leyse huna welakinnehu qed qam. Hûn xêr digerin. Li î xweş li nav miriya. Ew ne li vir e, ew rabî ji mirinê, ew rabî. Ez dixwazim bibêm hîro rojê qiyametê ye, hîro vejîn e û ez nimê dikim hîro vejîn bê di jiyanê her kesî ji me de. Di hundir dilî me de vejînik çê bibe û rî rû bi rû li cem me cejn bê, ne bes hîro tenê em bibên El Mesîh qam, heqen qam, Mesîh rabî, bi rastî rabî an jî rû bi rû em wa bibin. Em dixwazin rû bi rû wa bibin û em bijîn. Vê qiyametê bijîn. Heger tu hîn di heznîbînê de ye, di xemgîniyê de ye, maneto vejîn li cem te tune ye. Qiyametê biîşe, şobînê biîşe. Heger tu di xem û qisweta de ye, ka vejîna te bi Mesîh re, vejînê hûn bîra xwe. Heger barê te giran e, kanî Mesîhê di heyatê te de, di jiyanê te de hûne bîrê xwe. Hêjtir bila rihî vejînê, ruhê qiyamê di hundir dilî me her kesî de were çandin ku em kanibin rû bi rû bi şahî bi Mesîh re bijîn û em êşek û xem û qiswetê vê dinyê jî ji bîr bikin û çekin paş piştê xwe an jî teslîm Xudanê xwe kin. Emîn. Niko fetrê ternîma hew jî îbadet e. Kesî dixwaze rabe, kesî dixwaze mêkê ev fetreke îbadê ye, li mêkirin e. Fe her kes çû ve hesî xwe distîne, bi rihetî bihesin di huzûrê Xwedê de. Erê Xweda, tu ji bona me vir, te gunehê me hemî rakir. Ji bona me dûr e, gunehê me dûr e, dilê min şad e, kulê min bar kir. Ji bona me dûr e, gunehê me dûr e, dilê min şad e, kulê min bar kir. Haleluya, Mesîhê pîroz rabû. Haleluya, şahî li me hilabû. Haleluya, Mesîhê pîroz rabû. Haleluya, şahî li me hilabû. Spas dikim Xweda. Ji bona me vir te dilê me şa kir, te gulê me kulê me hemiya bar kir. Haleluya ji navê te re Mesîh. Haleluya ji navê te pîroz re. Em te spas û şukir dikin ey Xweda. Em te spas û şukir dikin ey Xweda li ser hezkirinê te. هللويا قام المسيح القدوس هللويا أشرق فرح يسوع هللويا قام المسيح القدوس هللويا أشرق فرح يسوع. Haleluya ji navê te Xuda. Termîma me ji pê re dibêje. Te canê xwe ji ber min veda. Te şerma min li xwe hilda. Bûna min te ezman berda. Te ji min hez kir heta bi heta. Wek Xudan ji me hez kir, ji ber me giştiko, ne ji ber min tenê vo, ji ber me giştiko vo çû ser xaçê û canê xwe da. ترنیمه من ها اشابینه که ji kerema xwe îkonê pê bisekine pê bisekine û Xudan şo bibin kesî dixwaze çap kore bi hetî hezin behdarî Xwedê ne ev mala Xwedê ye ev mala we ye. Bila gelan şo bibin ew jî bû ji mirinê rabin li çar hawar dû belav kin mizgînê mizgîna Xudan belav hezkirina Xudan belav Xwedê Xudan belav li hemû serê cîhanê giştî. Amên. Mesîh mir û rabû, ji bona me xaç bû. Bi xaça mirin kuşt, dilê me pê şa bû. Rabû, rabû, roja me hila bû, soza Xuda vebû, Halêlûya, rabû, Halêlûya. Koşo bîne, koşo bîne. Ternîme me dawiyê Osanna, Osanna li berzayî. Ev Ehed el-Şe'anîn e, mesela em niko pêşa dibin ji ber ku Ehed el-Şe'anîn maalesef xizmetî me tune. Bes Osanna ji Xudan re her wext. Ternîmak şovîneke ye, em bi hev bi çepik û bi lîliya em ternîm bidin. Em ê. Deng. Danî xwe veke. Silav û rêz ji we re giştê. Bi xêr hatin. Ser serî me re, ser çavên me re. Kê ro ecel li te kê, kê carê yekê tê cem me. Bi xêr hatin nav xwe pit xwe, nav bira pit xwe. Û em bi hêvî ne, erê rokî me daro negire curê kî Xwedê te pîroz bike. Em bi hêvî ne em carê werê ji ber nav xwe de bibînin. Em pir kêfxweş bibin bi derê em wek malekê ne. Em gî xwe barekê ev ne, em gî aylak pir mezin in. Navê xwe aylê Mesîh e. Navê xwe aylê Mesîh e. Qiçkê Xwedê ne. Rutbe jê bilindtir heye nokin hebê ne. Ji rutbê li tu qiçkê Xwedê bilindtir heye? Tişkî jê bilindtir tune. Noka grûpî me ternîma ser ta em qiçik ji bîr nekin em kê noka qiçka pîroz bikin manê harin hundirî xwe. Bes noka bes gotinekî wextê li gotin Hosanna bes min got kes şaş fehm neke nabên Hozanna ha ne Hozanê Hozanê kurmancî Hosanna yanî me xelas bike. Ev gotinê rast fehm bikin. Ev çirok dê ser riçkî min xêro te bê bes çîşkî yawaş bike. Qaçek werin pîşê, manê em ji gîdarê lê bikin giştik bi Evdila. Qaçek, qaçek min negot hedî. Qaçek hedî. Qaçek werin pîşê. Herekî daw şeş qut kirin metin. Yani daw şeş qut kirin ato ne qaçek. Ha em gê xişkê xwedê ne. Elin gelkî dixwest. Wan pîşê min bir kerek wan pîşê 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 wan pîşê. Hevna pêşerojê me. Hevna cîrê gêkê warê. Hevna gêkê rengê temam bikin navê Xwedê hîn bilind bikin. Û manê vî karî bikin gerek ev ji naka de ji gêdiya re him bilimê û him bi hezkirinê em gêdiya hazir bikin. Ez dixwazim gî tev min re bin. Gî tev min re bin em ji vê qiçikina limê kin. Hev qiçikin me yê şêrîn, qiçikin me yê kurd, ser bilind û em jî pê ser bilind in. Erê bavkê me yê li ezmana, bavkê me yê hêca delal, bavkê me yê bi rûmet, bavkê me yê qenc. Em te spas dikin ey Xudan ji her nemetê re, ji her bereketê re te ji me re peyda kirî ya Reb. Em te spas dikin menî vê giroyê te ji me re peyda kirî em li vir hazir bîn ya Reb. Ya Reb vê qiçikna em dikin bin destî te ya Reb. Pêşa rojê wan em dikin bin destî te ya Reb. Mêjiyê wan em dikin bin destî te ya Reb. Bedenê wan em dikin bin destî te ya Reb. Ruhî wan em dikin bin destî te ya Reb. Xwînê lê te Yesû el-Mesîh ji bo parastinê em li ser wan îlan dikin ya Reb. Destê te tim li ser wan bê ruhê te pîroz tim wara bê bi rêber bê ji gêdiya re re. Navê bav û law û ruhê pîroz merim yek kir Xwedêk bi tek ji vir û heta dawiyê zemên emîn ya Reb. Li kerem bin û ecbir mesela. Li kerem bin. Dê bayê Xwedê a berê we bê. Bi rastî ev hefta heftakê hefta pê wê yekşemê ji yekşemê çêre dest pê kiriye. Vê divê Spas baş. Vê divê hefteyê şeko. Û bi xwe rastî hefteyê şeko ne ji me re. Em îro bi derkên kê rehet rûniştine, bi kêf rûniştine, kenê me bûs dike, me kêf kir. Em ê hiro vejîne, hiro qiyamet e, hiro destpêkekî nû ye. Bes ê vindir heftê dê çêbî berî vê nîzko 2000 sol em ne li wir bîn. Me nedî. Bes kesê êzmîş kirine şagirtê Yesû el-Mesîh ji me re xeber dan gi wê çaxê çi bû. Bes ez dixwazim berî ez dest pê bikim ez gotinkê tenê pirs kim. Mesîh rabû? Min nebîst. Mesîh rabû? Bi rastî rabû? Lê li ku rabû? Di jiyanê me de rabû. Di dilî me de rabû. Di rihî me de rabû. Ge Mesîh di hundir te de re nebîbê, me te yê re nebî. Li gor te bes rabûye. Vê dir heftê êşek û min navê gilê lê kir vê hefta. Min got ji Şamînê heta bi Vêjînê padîşahek bê dawî ye. Wextê ku Yesû el-Mesîh li destpêkê vê heftê ketî bajarê Orşelîmê, weqaso milet hat pîşêginde. Weqaso kes hatin pîşêginde. Bi darê bi perê darê merxê na afwan xurmê bi perê darê xurmê hatin pîşêginde û pelê darê zeytûnê. Û heta kincê xwe jî li ber rêxistin. Û her tiştê wextê ke tebiatek bî wê çaxê wextê tu kincê xwe li ber yekî tu rêxînî yanî tu dibê tu padîşah tu hatî nav me. Wextê ku nu ketî çi wî bajarî, padîşahek ketî çi bajar. Û milet bi wî çavî hat berginde, ino hatî li bendî padîşahekî ye. Û ê ku li paş ginde dimeşîn, û ê ku li pîşê ginde dimeşîn, û ê ku li dûr ginde dimeşîn, giştê ku bang dikir û digotin çi? Nizan digotin çi? Digo Awsanna libni Dawud. Yanî me xelas bike ya ibn Dawud. Xêr ya ibn Dawud yanî Dawud ewa padîşahê memleketê Îsraîl em karibin ê herî seref li gor dilî Xwedê bî. Û li eno sozek hebî eno xelaskarek ji miletê Îsraîl re yekê were Ji neslî Dawud. Û lano berî bi sê sala Yesû el-Mesîh hazirtî kiribî û xizmetik kiribî di nav milet de, heta milet giştik çavî xwe li ser wî wî merî bî, ino her meriye tenê karî gidiya xelas bike. Bi mucîzetê gi çê kiriye, gi bi hezkirinê belo kiriye, gi bi qenciyê kiriye, çavî milet tev de lê bî, ino hebo tenê karî gidiya xelas bike. Û milet bin destî Roman de bûye çaxê. Û zorek dikişandin ne wek ti zora bûye. Nê Roman marûf e yek ji dewletin ew yek ji împaratoriyê ge pir zilmî pir zilm cengî diye ser însên dikirin. Ber bi memlektil hedîd. Yanî waqasa zor li însên dikirin. Û vî tûnî jî dewlet dişkandin û milet dişkandin. Fe milet Li bendî xelaskarekî sikinîye û weqasa êşek kişandîye, curetik li cem gindi çêbî. Efida ev ne tişkî qûla ye. Wextê ku tu di bin destî dewletek wekî Roman de bê û tu di bin wê zorê de bê û tu derkevî ser codo û tu bê me xelas bike ya ev in dew de tişkî ne tişkî qûla ye. Yanî milet curetik stand ge heta derket ser codê aslan. Şeca'a cengin de hebî. Ne tişkî qûlay bî. Tê bîrê wextê ge em li Sûriyê di bin hikmê Esed de me kes kes derê devî xwe vekiro. Li ku muxaberatê hev me bigire. Li wir jî wenkî hebî. Esker jî hebî, muxaberat jî hebî, zor û zehmet jî hebî. Fe milet giştibî merhelokê ji êşekê, ji westîbînê, ji şikandinê, ji rehetbînê ino derkeve ser codê, Û Yesû el-Mesîh wek padîşahekê îstiqbal kir. Û kincî xwe jî me got, li ser erdê rêxîne li pîşê ginde û vêr bê Ewsanna libnî Dawid yanî me xelas bike ya ley Dawid. Pêroz e ewî ku hatiye bi navê Xwedê. Seg bi çi nîşanê lêrdin? Pêroz e ewî ku hatiye bi navî Xwedê. Me xelas bike li ku derê? Roj jor li cem Xwedê me xelos bike. Awsanna fil ealî. Hewna li bendî padîşahekî sikinî wana û herê ji wê zordarî xelos bike û ji girde dewletkê çê bike. Yanî bîstibîn Yesûa Mesîh berî wê kesê kût pêş bimeşê, kesê kûr bi çav kir, erwah ê pîs derxistin, heta gihîşt merhelê ino însên ji mirinê rakê. Elîazar ji mirinê rakiribî. Tawanê çaxê îman kir û got hev ew ê ku Xwedê li ser gotiye êkê were miletî Îsraîl xelas bike. Kî li bendî xelaskarîkê sikirî bî Hoqostan ciwa. Ez ji ber xwe ve karim bêjim heta emrê min gihîşt 33 li bendî xelaskarîkê bî. Û ez tim vê hêvî bîm. Û ez tim jî sîqe tune bî înû î ez li pê dimeşim êkê min xelos bike lê min xelos neke. Şebî Îsraîl di wê çaxê de hew jî di wê seknandinê de bî. Di vê hefteyê de came grûpek şebî ve min ji gundiya siwalek şand min got li gor we şe'rînê çi ye? Eger wî şûnê miletî ba wekê çi bike? A şevê cavê xwe dan şabid me. Hineka got em ê wek wî miletî şav bûna. Hineka got em tişkî pê fikir no no ev tiştî çê dibe gerek ez pê herim lê narim çûnokî mesela. Ev sual ji we re ez dixwazim wî neka gul xwanin. Eger wê çaxê wî li şûnê şabê Îsraîl ba wekê çi bikira? Çikî pê gul xwanin. Wê çaxê wî lê wekê çi bikira? Wekê bi çi çavî li Yesuwa biniriya? Hatî ji dewletkê çêkê, hatî ji welatkî çêkê, hatî ji bin destê zulmetê Roman xelas bike. Xwe te gişinî miletî û sekin poşê çû şabî İsraîl nefso ê û vê gotî me xelas ke piştî heftagê wane nefso jî govî xaç bikin. Ê û vê gotî me xelas ke wane nefsî miletî ban kirin bi tijî dengî xwe got xaç bike. Çû însan Ji yolîkî darê kûk eksî yolî din. Çû bi çavî padîşahekî lê diherîn û piştî heftokî ji dibên vî xweş bikin, me jê xelos bikin. Wana wa kirin çûkî ew li bendî padîşahekî sikinî bîn, ji gundiya dewletkî çêke, ji gundiya welatkî çêke, gundiya ji bin destî zordariyê xelos bike. Bes wextê Yeso hat û gotinên din kir. Got ne ez hatim ji we re welatekî ser erdê çêbikim. Ez hatim welatekî li ser ezmana ji we re çêbikim. Û tu jî dengî xwe ban kir. Got memleketî leyset min hazel alem. Welatê min ne li vir e. Padîşahiyê min ez melek im. Înkar nekir. Bi xwe melek hatiye. Bes ne li vê alemê. Got memleketî leyset min hazel alem. Wextê ku wabî miletê ku li pê gindu çûye manê ku rexbetê gindiye bicivîne werê. Xwestekê gindiye bicivîne. Daxwaziyê gindiye bicivîne werê. Nefsê mileto tersî gindu qulibîn. Tu jî wan kîr kê? Em çend car wa dikin? Pir cara em wextê ke em tên cem Yesuwa em pê difikirin no Yesuwa gerek tiştî ê dilî me de bike. Pir car em li mê dikin em dibên ya Reb tu me nebîsê. Ne. Min wa dikin. Tişkê em dixwazin. Ya Rebî vê ji min bike. Ya Rebî vê ji min çê bike. Ya Rebî ez vê dixwazim. Wextê wan kî nabe em Ya Rebî me tu nabîsê. Ya jî em tiştek din dikin. Em nabên Ya Rebî tu me nabîsê. Em ê eceb îmanê min zeîf e. Eceb kêmasî di min de heye. Lê eceb Yesuayî têr ne hez nake weqoso. Şikûk in cem ez çêdibim. Hiro em tê fehm bikin ene Yesuwa wextê ku hatî manê daxwaziyê xwe bicivîne werê lê daxwaziyê me bicivîne werê. Em kê wê ferqê têkin mobênê. Yesuwa wê çaxê wextê hatî ji şebî Îsraîl re hat daxwaziyê gundiyê bicivîne werê lê daxwaziyê xwe bicivîne werê. Kî karê cavê min bide? Hat daxwaziyê kê bicivîne werê? Daxwaziyê Xwedê kê bicivîne werê? Ne daxwaziyê milet. Fehmsakin Yesû hetanî ki daxwaziyê xwe bi civînê werê ota çi êşe kişon. Ma eger hatibe terê ki daxwaziyê me bi civînê werê. Êkê ji me re rind bû lê êkê pîs bû. Gem xwe tê ki şûnê şabî û sirê wî çavê. Gi bo tu tenê daxwaziyê milet bi civînê werê. Êkê jê rind bû, êkê jê re qûlê bû lê êkê zûr bû. Jê qulêtir heye. Ino Xwedê ji te re weletkî çêke ser erdê. Jê qulêtir heye. Jê qulêtir tune. Tiştî tewrî qûle ino Xwedê ji te re weletkî ser erdê çêke. Ne zehmet e cem din. Bes tiştî herî çetin ino Xwedê weletkî çi dilî te ji te re çêke. Tiştî herî zehmet ku Xwedê bi me re kişandiye, taban ne ino zehmetî ino Xwedê nikanî. Xwedê karê bi gotin ke bê hana bibe hana kî bî xelas. Bi kol basata. Bes o çaxa ev bibe robot. Ser cihaz tehekere bişorin. Wî dixwazin wek robota bin, xelas ino Xwedê got heva hino heva kî ye. Lê wî dixwazin wî li gor daxwaziyê we bê û li gor fikrê we bê û li gor daxwastinê we bê tişt were çêkirin. Pemanê ku Xwedê padîşahîke dilî te li çê bike û tê dorînê wek padîşah û ruhî te xelas bike, Rihlok hene. Rihlok bêdibin heftê êşeko. Me got jî dest pê kir heftê êşe heftê êşeko do em ne li wir bûn. Bes hûr em ê bi hevdu re sekin di wê heftê de çi bû. Rûy di şerê rûy folkirinê. Wextê tu dikevê derekê tu berê çi dikê? Berê pol dikê. Berê tu rînê dikê. Nav gamoyê do rînê. Nav gamoyê tu niko rînê. Xwedê nîşanekê dema wextê bê Yesû el-Mesîh ket hundir heykel, heykel Allah, malê Xwedê li nav şe'bê Îsraîl wextê ket heykel, ser kir ne cî li me ye. Ne cî ku însan were eleqet xwe Xwedê re çêbike. Ser kir li wir de çarşi çêkirin. Tale dînane, tale qurmîş kirine, firûtane, kirîne, bazare. Rabî hat derge wê toreno gî qulibandin û kesê wir de bazar weke dikin gîf qewitandin û got hev mala di kitabê de ezmîş kiriye Xwedê gotiye malê min malê li me ye nûrî xwe we jî kir şikeftê dizo. Li ser ku wanî got? Ser heykel wanî got? Ser ku wanî got? Denga ora xêra xwe? Hewa heykel e. Bes qazî esas ser bî tenê. Kerem kir xwe kir. سر شعبي اللي ما آمنوا اللي ايه اوكرن يعني الهيكل عملوه. Erê. طيب. Kerem kir kim şans. Ser her mirovekî di dilê xwe de dikira difiroje. Ser mirov e. Yani esasen heykelî Xwedê gerek li wan bibe. Eger hîn di heykelî dilî xwe de şûnê ki tê de tu ji Xwedê re li mê bikê, hîn tu iblîs ketine bazarliqê wê çirê dibe ew şikeftê dizo Xwedê nokevî. Heya soq qer dibe di rûyê ekê de manê ku ez padîşahiyê xwe rast bi te re dest pê bikim, dilî xwe pir bike. Tûbe bike, biftire û qêpij min veke ji ber wî dilî sikiriye, qêpi veke manê ez têkem cem te, ez te re xware bikim. Her te re xware bike, di vir tê cem wî di çi qas dilî te Gine hazir bê jê re hewê ji te re hazir bike. Ez tikerekî ji hev vekî. Di wê rûyê de wextê Yesû hatî ketî wê bajarî û ketî çi heykel, îlanek berî giya Xwedê dome. Ina Xwedê li cem bînde tesamuh tune ye, afkirin tune ye. Eger te dilî xwe serî ser nodî bi Xwedê. Eger ti daxwazî pê Xwedê meşe û ti qewî jê te. Xwedê dibê, Ge ez ke têkevî çi dilî te? Ê xwe ji min re veke ez ji te re gî bom. Bes li te gotinek e. Di ber vê wer bi xwe pişta re vekirî têk here. Hevû rûyê yekê bî. Rûyê di duyê. Rûyê di duyê çûyî li heykel do li hember kê sikinî? Li hember Firîsiyê sikinî. Muallimîn li kesa ve. Kesê ku xwe dihesibîne ji her kesekî doritir in. Û di wir de dîsa tehzîrek din do li ser meseleyê no însan durî bê. Erriya, en-nîfaq. Heva Rîsaleyê di duyê. Te dilê xwe ji Xwedê re veke, ji dil de veke. Ne bi zimanî xwe bi Xwedê re be û bi dilê xwe li cîk din be. Heva nerê xwe durî ye heva. Tanikînê dîsa tu li karê xwe dirin. Tu yê çawe dîsa tu li safê kes sekinî. Wê çawe dîsa tu li safê Filistînê re sekinî. Filistîn bi zimanî xwe û bi şeklî xwe xwarî jî 100% li gor ku Xwedê mîlyon gotî wa bike wa dikin. Ji wî navê xwe Filistîn in, navê wî xwe Filistîn in. Li em no pê dikevin şerîetê, pê şerîetê dikevin bi kişor me kirmancê pê xwe qewêrekê din dikevin. Di ku di nexşe û key pê dikevin, di dereca ke no heta ne'ne eşwerekê din derdixistin. Ne'ne ew dîçi bîstorî xwe şor diçe dîçi hewşê xwe do heta eşwerê din do. Digot xêr e, digot Xwedê gotî holekî bike. Bes dilî gîniyo ne bi Xwedê re bike. Hezkirin cem vîdeo tune bî, avkirin cem vîdeo tune bî. Karê rindiyê kesî re nedikirin. Bes vê ku bes dibû em şerîetê bitaqîn. Heval wî xwe durîbîn. Eger ez jî werim cem Xwedê û cem hezkirin tune bê û cem rindi tune bê û ez gor dilî Xwedê nemeşim, heta sibe de ez bêm Yesuwa qebîl kiriye û ez serê tuyekî ji têkim piştî xwe. Heval te xelas kir. Heval rûy di duyê bî. Û di wê rûy de wê jinikê jinebiyê gotî çi pere vê re hene, çeke sondiqê çû. Û Yesuwa vê re got sekin, got hevê ê got bes du fils xwe hebî. Û çekir vê sondiqê. Du filsê gindi, hewê got bi hezara çekirin û got du filsê wan li cem Xwedê ji wan gew qîmettir in. Xêr e lenî wê bi hezkirin bû. Hewayê gund li tişkî ber me diemîne. Ino wextê merakê bi Xwedê dê, mera him bi hezkirin bidê û him jî bi comêrliqe bidê, ne pîsliqe. Û di wê rê de şogirtê xwe re li ser hoknê xwe di duyê xeber da, pêş da, mizgînî da, ino gerek bimrê û gerek cor dû jî rabê û gerek cor dû jî werê. Ev vir de xwest ino şogirtê gine fehm bikin. Eno ne bes bê zemayî tê tu deyşê muhim e, no tiştin hene pêşeroj in, ewna jî muhim in. Hev jî nemayê kiştar in. Tiştêna ku tu tê deyşê ne hew ter muhim e. Hirik ji me hene bes burayê xwe difikirin. Pêş bi siber difikirin. Ez kê çi bikirim, ekê çi ji xwe re çêkim, hinekê din ekê çi ji qijikê xwe re çêkim, ekê çi ji misteqbelî xwe re çêkim. Bi vî şî vî difikirê. Bes bi Xwedê xwe nov kirê. Konê herê bi hezara euro dînê geçokê, manê ji xwe re hewşkê bigire belkî ji wê hewşê de rûy nemî. Bes konê li hemberî ji yek nexweş hebê, sed wereqî ji belkî xwe dernaxê nodê nobê heyî Huseyîn nexweş e li xwe. Ve Xwedê dixwaze na em bifikirin ino tiştekî heyê tê. Yesuwa li ser qopiyê hotnê gindî nêzîk bûye. Hevalê wê xelos bûye. Cokê ser kir ku emrê te bû 50, 60, 70, 100, xoş e. Bi ê tê bifikire. Û Yesuwa xwest ino şogirtê gindi vî tiştî fehm bike. Ev sual ji we re. Kî dibe şogirtê Yesuwa? Xwe destê xwe rake. Bidon fehmkirin. Kî şagirtê yê? Şagirtê li me re pê girin darê. Dixwaze jê bielmê, dixwaze jê fehm kê. Piştî ev tiştek dî elan kir. Hat rûyê çarşemê, rûyê xiyanetê. Yani wextê ku padîşahiyê min ez vê alemê ye û wê elena do Hinek hebîn hêviya wana şikî. Yanî wana tişkê din dixwest. Wana welatên dixwest. Wana rizgarkirinê ji bin destê Roman dixwest. Tiştên gor mêjî xwe dixwestin. Wextê Yesûa ji gîdar çênekir, bi mane wextê ku Xwedê ji gîdar daxwazî diringî re çênekir, Yehowa ze çû cem Ruesa el-Kehene lê got çi? Wî ne çi bidin û ez ê wî teslîm wekim. Got em ê si zîvî bidin. Yesûa bi si zîvî hat firotin. Dîsa heval weke Bila em her kes dilê xwe fehs bikin. Me çiqo car me Yesû bi erzanî firotîne? Çiqo car? Me çiqo car Xwedê bi erzanî firotîne? Gelek. Ne? Wê zanîn pir car meriv xwe nahesên. Rûyê rûyê ho rûyê ne di heyatî de rûyê. Ne nexlikê ne dudiyê û ne sisiyê û got tu çiqo car Xwedê difroşî? Tu çiqo car Yesûa difroşî? Em pir caran em wextê em bên Yehowa ze, hinek ji me dibên çi? Lo ev çiqo yekî pîs bî ewa. Lo çiqo yekî xweyîn bî ewa. Yani em bi nezrokî kêm lê darin ho em nabên ev jî wekî wî lê ne wekî wî ne. Xwedê ji me re mîsalê kir şexsî Yehowa ze dibîne. No ev jî wekî wî ne ne wekî wî ne. Xwedê tehzîr kir dibe, dibê hoş xwe hebe, wekî Yehowa zeme hebe. Hoş xwe hebe. Çi? Hoş xwe hebe, wekî Yehowa zeme hebe. Yani Yehowa zextê ku Xwedê firût û ji pê re poşman bî, lê bêhêvî bî û umîdê cem wî tune bî, çî xwe bi dor xist. Xwe kuşt. Te ev coş xwe hebûn. Mişwarê me bûye sorê ne mişwarê rûkê. Wextê me gotî şehnînê heta vêjînê padîşahek bê dawî ye. Ma te rûyê vêjînê padîşahekî di xelas bûye. No, vê dawiyê yên hîn berdewam dike. Hîn em dibin sayê Padîşahî Yesû El-Mesîh hîn em dimeşin. Hîn hîn bi me re ye. Gi te dilî xwe jê re vekirî û dilî te de rûniştî hîn bi te re ye. Hîn Padîşah e. Hojê hebe, mefrûşe. Tike sahibê. Tike hoş xwe hebe. Yani rûydin. Rûydin. Li ne ser sifrê ku Yesû el-Mesîh li şagirtê xwe re çêkiriye di Încîl Mette 26 ji ayetê 26 heta 28 li ser wê sifrê Yehowa zarûyiştinê. Pir caran pir caran em Xwedê xwe difroşin bes em pê nahesin. Îblîs li pîşe meselê ya qûlê dike ya ji xwe re me dikene ya cîmalix kirike pîşê çavî me ya parêkî îhsas di me re dikuje îhsas dimire pir caran kî dibe. Ser yek şoşmîrê xwe darê Rûkê, durwo, heftokê, mihokê, sorikê, solo lê do darê, lê do darê, her darê engîr dikevê. Û ji gîndiyê em do salîbê kiriyê stî xwe dibê ez mesîhî me ez xelis min xwe xelis kiriye. Î heywa engîr jî difikire. Bes ne welê mesela. Fe em hoş xwe hebin, wextê ke em kê ser sifrê xwe, hewlê cem ez sifrê Xwedê heye nametê Xwedê. Em hoşê hebin wextê ke em hatin ber sifrê Xwedê û em kê nefsê xwe de bifikirin, li vê heftê do, di vê di heftena do, di vê mehê do, vê çarî çûnî do, Ez ti cara ketim bazarliqê bi Yesûa bi sizî bî firûtê nefirût. Em hoşê hebin. Û bi me we kiribê gerek em tobe bikin. Bes Încîl Mette do dibê çi? Dibê wextê ku rûniştine nên dixwin Yesû nan bir, pêrûz kir, parçe kir û da şagirt do. Û wê got çi? Got hina bixwin hewa bedenê min e. Hevayên berê here ser xwe çi ya? Ji tebîetê şewgird wextê ku li ber destî muelimkî bin û jê dielimin pir car pirs nakin ka belkî çi mesele ye. Bes gotinê dibin dikê paşê fehm bin. Pe Yesû didê gundî heva telîm in. Hino bibin heva wedenê min in. Û paşê kase jî bir û dîsa pesnê Xwedê da û şikir kir û da ku hinek tiştik jê vexin, çunke heva xwînê min e ê ku ez kê pê re bi we re sozekî nû, peymanekî nû ez kê dînim. Heva nîşanê xwînê min e ê ku ez kê bi we re peymanekî nû dînim, manê pirik werin. Gunehê pir ku werin afkirin. Gunehê pir ku werin afkirin. Bi çi? Bi wê bedenê gindi ê ku şikandiye û bi wê xwînê gindi ê ku rijandiye. Di bin wextê we dibe ku me got Yesû padîşahiyê xwe Ne li veşartiye, lê bi aşkere ku padîşahiyê min ne ji vê alemê ye û qebîl kirin û milet ginde îstiqbal ke wek padîşahekî ginde îstiqbal ke. Bi mana min padîşah e, bes çi kir bi padîşahî? Di wê şevê de û gîla soz dîdinê, peymanekî dîdinê, di wê şevê de danikevê ber lingî şagirtê xwe û lingî ginde jî dişû. Min pê difikire no Xwedê heftanî hezkirinê xwe bes pêş meke. Çiqaso amade bî ino tedhiye bike. Wextê Xwedê însan di cenetê de çêkiriye. Xwedê însan çêkir ku ez padîşahê te me. Hîn cenetê bim. Û ez Xwedê te me. Û her nimeto giştek ê te bes nêzîk vê dorê me. Û însê şûrê Xwedê şikand. Xwedê vê re soz danî. Hinekê gindi xelas kêş pê re. Û rihlok dirêj vê re dest pê kir. Û tim firsend da însê. Û soze xelasekê ji da gindi. Û li tariyê bi rê Yesû el-Mesîh bi şeklekî şexsî hat nav me. Û hat sê sale jî xizmet kir, manê hetanî milet fehm bike ino xelaskar tenê hebe û dîsa jî milet fehm nekir, şaş fehm kir ser. Û hat di hefteyê şeka jî derbas bî û gihîşt ber vê gavê ino hewa padîşah e, lê do ket ber lingî şagirta û lingî gidiya şişt. Û gidiyan got çi? Got eger ez Ê serek û ê mamoste be min lingê we ji we re şişt. Gerek wî jî bielime min lingê hev du bişo. Çi dixwaze ber me bielimî Xwedê birdo? Xwedê ber me dixwaze em bielimînê. Hina em xwe doxin. Em dilî xwe doxin. Em wê nefsê çîkî doxin. Mişkilê me nefsê do ye. Ser pir cara du bira bexdor dey nake manî nefsê. Du xaw bexdor dey nake manî nefsê. Bavik bavkî qiçik bavkî xwe dey nake manî nefsê. Cîran bi cîranî xwe dey nake manî nefsê. Wê nefsa çi dike û çi nake. Wê nefsê mal xera kirine, bajar xera kirine, dewlet xera kirine. Herb çêkiriye, haqasa kuştî çêbîne, haqasa sêwi mane, haqasa milet birçî bûye, serma, rehetbîn, hewê gîj ber çi ye va? Esasî, esasî vê meselê giştek nefs e. Şaşbîniyekê dest pê kiriye nefs bûye. Eno xêr e Xwedê ke di ser min re bê. Ez ê ji vê darê bixwim ez ê wek Xwedê bim. Şoşbîneyekê bî nefs e. Xwedê pêş me dike divê eger tu manî nefsê xwe tu şikî, tu manî nefsê xwe tu ket gunehê, tu manî nefsê xwe tu gihîşt vî halî noka wî tê de, ê ez Xwedê te me, hew nefsa ji min tune ye. Û do ket ber lingî şagirda û lingî do şişt. Anî ev jî bi elm e. Ger em bixwazin heyatekî xweş em kê Xwedê re bieyşin. Ya kavnaso cava kirane. Û piştî wê çûyîkî zaneyekê barê vê alemê gî rokê ser milê xwe. Şoşmînê vê alemê gişt kêkirîye ser milê xwe. Derket derve, çû distanê, navê xwe Bistan Cuseymanî. Rûderkê çû kir û çû ser rûyê xwe û li mê kir. Û got, Ya ebetah, bavo, eger eger îmkaniyê hebe, divê kosê ser min derbas ke. Lê hema ne wek ez dixwazim, lê wek tu dixwazî. Û kitab dibê wê çaxê xwiyê gîndi wek dilûpê xwînê doke ser erdê. Ji to sorû bê. Ji we ji to sorû bê. Ê ku ku behs dikin undî, ê ku ku miri ro kiriye, ê ku kût bilind kiriye, ê ku kûr çav kiriye, ê ku 5000 mere bi dinana têr kiriye. Ê ke ji to sor vê gotinê bikê. Lê mutereddid bî. Dildilî bî. No, xwe aslan hatiye wî îşî bikê. Bi xwe ew gotinok kiriye. Gotî keme wek çû bi wê me'rê baqirî li çûnê li ser darê hatî rakirin, bi wî dûnî jî lê însê gerek li ser darê xaçê were rakirin. Manê her kes kî lê binirê xelas bibe. Fehew hatiye yanî karê xwe êkê pê rabe hevkarayê. Festos dere we gulê di dilî wextê gotiye ge îmkaniyê hebe vê kosê ser min derbas kirê bila bi ê tevê nebê min bê. Leanno Yesû el-Mesîh bi zanebînê xwe zanê çi qasa şaşbînê vê alemê tev dihere wê deqê ser xaçê gî ser milê gîrtiye. Û Yesû el-Mesîh el-Qudûs el-Bar ewê pak û va qasa xelqo eserî va qasa ji wê xeripiyê dêşî. Vê li me Yesû el-Mesîh manê ez te pê bifikirim. Her ez werim ber şoşbînikê, ez her werim ber gunehekî ke ez kê guneh bikim, ez pê bifikirim, Yesû çû ser rûya û wa qasa ji ber şoşbînê dêşê. Xwedêy me wa qasa ji ber şoşbînê dêşê. Zor xêr dêşê. Çimkî ji me hez dike. Û li em ji me hez dike, ji ber wê dêşê. Her yek ji me qiçkê xwe hene. Ê ku qiçkê xwe heye û ê ku tune ye, em li ku dibên bi navê Yesû el-Mesîh Xwedê qiçka pêniyê. Ê ku tune ye û ê qiçkê xwe heye vê tiştî zanê. Sergê qiçkê te hatiye şoşbîn kirin ke tu çiqas pê dêşî. Şoşbîn kî çi bijî vekî wa tu pê dêşî li xêrekê vê şoşbînê bikî. Ê zirarê bi xwe bikî. Û ku çîçkî şoşbî mezin bê û tadok lê were, tu hewa dibezê dikê çû çû xelas kir, dikê çû rêkê jê re bibîne. Xwedê me ji wan kî eger em însanê gunehkar em bi vê xerabiyê xwe em waqasa dilî me qiçkê me dişewitê û waqasa jî em bi ser qiçkê xwe dijirafin. Xwedê şiro kiriye. Me vê qiçikno çênekirine, Xwedê çêkirine û ku tiştekê kêrî em maqas li ser de dicirifin. Xwedê em çêkirine destê gindine, em efrandinê destê gindine. Pêv kir Xwedê çû difikir wextê ku tu şoşbînî dikî. Ney zonê her şoşbîneke te ji gindi dûr dixî. Xwedê niko şoşbînê qewî bike. Û ji ber wê jî Yeso di enî zanî vê yekê weqoso şoşbînê ale vê yekê gî hil di ser milê xwe û me got tebîetê gindi şoşbînê tehmil nake ji ber wê pê dêşî. Wî zanî wextê dibê guh dirûpê xwiyê ginde wek dirûpê xwînê diherikî. Mate çiqas û tetirî sixirtî kir. Em kone bibin êşekê rastî di vir de hî dest pê kiribî. Û êşekê rastî hîn ji ber wê dest pê kiribî hîn yanî di zanebînê Xwedê de zanê êkê çi êşekê bikişîne. Bes di vir de zêde bêne kir. Xwestê wexta ewlî xwe vexin. ji te re. Û wê şevê birin mehkemê. Yehowa zengê din firût û birin mehkemê û dor standin û li hicet ki digerîn manê girdi dêne ser dorê xwe çêne. Wî dorê hicet çi bî? Her mehkema û tê de tuhmê heye. Îtîhamek heye. Her mehkema û tê de cerîmak heye û li gor wê cerîmê uqubet tê dandin. Fa ê Yesû el-Mesîh li cirmekî gide digerî manê ge bi wê cirmê gide bidin kuştinê. Wî kê zanî cirmê gide çi bî? Fam nekir. Na cirmê gide qurî jê meste. Bû şamerê bi qurê bî. Got berî Îbrahîm hebe ez hebî. Çima ez gotine berî Îbrahîm hebe ez hebî? Îbrahîm berî çend sal e? Ne berî xelîqa, Îbrahîm piştî xelîqa. Îbrahîm berî wê teqrîben nêzîka 1500 sal e. Kî zêdetir jî belkî. Ev kar bê 1600, 1700 sal. Got berî Îbrahîm hebe ez hebî. Got xelas bikujin, î kifriya dike. Î dibe ez Xwedê me. Wê cirmê bî. Hinek me divê çi? Wî ço îman dikin Yesûa Xwedê ye, ew kifrî ye. Ê ne me gotî. Wî we gotî. Wî gotî berî Îbrahîm hebe ez heme. Yanî Xwedê ye. Û gotin wextê divê Qabla en yekûne Îbrahîm kâin ene kâin yanî berî Îbrahîm ez heme, ez ez tim hem yanî. Wextê divê ene kâin yanî ez tim heme. Fe wê cirmê gidin dînan ser dorê xaçê. Bi şev hat mehkemekirin. Lê xistin. Xeber ber gotin. Li serî ginde jara tacek ji şûk çêkirin û li ser dorê xweşê du mêx li desto xistin û di du jî li ba xistin. Zanî çiqas eziyat e ano weqas û qurban ji bo xwe. Ez naxwazim li xwe we'zeke ser xweçê bidim. Lan we'za xweçê tenê belkî saetkê bera xwe dê. Bes ez ê du gotina bikim. Qurbaceke pê lê dixistin ji dûrî hespayê. Çi pê dixistin? Hestiyê şikî. Hestî dewê ê şikî. Dikirin ber pê bo girê don çar du manekî hestiyê gi şikî pê bo girê don û lê dixistin. Gi her lê xistî ki lê dixistin şirîn ginde ayê rodibî. Piştî a lêxistinê jî dîro ser dorê xoçê û li ser dorê xoçê û piştî weqasa eziyot, piştî weqasa rehetbîn, piştî weqasa tîbîn li ber nîro dinya reş bî. Ro çû dinya reş bî. Her derek bî şamreş e. Û wê çaxê Yesûa Mesîh bang kir ku Îlî, Îlî lîme şebaqtenî? Yanî Xuda, Xuda te çira ez hêştim? Dîsa em pirs dikin vê sualê. Wextê wer gotiye ji poşmabîna re wer got, lê ji tirsa re wer got, lê ji çira wer got? Güzel çawa? Pêxembertî, nubûwet. بالضبط. Şe'bê İsrail wextê tike je re tiştî ku yîne bîrê ginde ji eye nubûa ew eye mezmorekî ew eye gotinekî ayetê sira fehmin bes. Ji te re paşê tarikê ayetê gît gîtê bîrê şe'b nû heva tavê xwe wê gîtê. Weke bên unwana rîsalê. عنوان القصيدة عنوان الموضوع مسألة شيء عنوانه خير فعنوانه مزمونه بيستو ضد انه بابو بابو تاخير از يشتم خده خده تاخير از يشتم دوه مزمونه دو مزمونه بيستو ضد ايكو داود بريه بحزار سالي يزميش كريه. Hezar sal ya. Dawid pêxember ha wextê wê mîş kiriye. Keno Dawid li ber darê xaçê sekiniye. Li Yesûa li narê wê mîş dike. Ne Dawid wê mîş dike. Ruhê Pîroz wî dojo ku vî tiştî wê mîş bike. Ruhê Pîroz rêbertî jê re dike ku vî tiştî wê mîş bike. Dawid dûlekê dibê çi dibê her kesî ku min dibîne ji xwe re min dikene. Û devî xwe jî vedikin û serî xwe jî ber xwe dikin. Naxwazin lê binirin. 22 heft. Di 22 û şeş dibê çi? Dibê dest û lingê min qul kirin. Min Dawid destê min û lingê nas qul kirin. Dawid nû cî xwe dimir. Yanî pêxembertî û xeber dibê dest û lingê min qul kirin. Paşê di 22 û heşt dibê çi? Dibê kincê min jî di nav xwe de poy kirin. Yanî kincê nêbîn, esker anî hat, gotin çi got, wî got ez kê bim, got ez kê bim, torê qurah çekirin ser. Fermezmûr dibê çi? Û dibê ser kincê min jî qurah dorê. Weke Dawid li ber xaçê sekiniye û lê dinarê û ser dike çi dibe û yozmîş dike. Feyesûa bi gîncar dibê çi dibe vî tiştî wên dikin berê Xwedê gotiyeke çê bibe. Berê pêxembertî heye ya tiştokê çê bibe. Feyesûa bi gîncar dibê tiştî wên dikin esasa bi daxwaziyê me û pêlanê me û xitê me û daxwaziyê bifkê esmanê ya. Û piştî wê Yesû du gotin kirin. Bes wê du gotin no alem tev mixeyir in. Musteqbelî însên tev mixeyir in. Kî zayê goçê Yesû min çirin? Û ya Rebî tu wan efû bike ji ber nizam bê çi dikin. Xwedê te pîroz bike. Ev gotina pir xweş e bes neyê dawî. Na ev gotina jî rast wiha got. Yanî bi xwe negotin tenê. Bes gotinê dawiyê bi kirmancî keremik. Estewdeake ruhî. Paşê gotinek piştî wê heye. Tamam bû. Tamam bû. Qed ukmil. Çi tamam bû? Sozê Xwedê ê ku wî ser re daniye bi hezar sala de û rêkê pêxember re di rêkê milet re tamam bû. Etem. Etem. Qed ukmil. Xeta kevî Xwedê dîna vî manî însan xelas bê miftê cengê de ew xeta temam bî. Wek ku kes naka xeyal bike ku lêmiştik tê û ew lêmişta nas kenê. Û yekî sefînakê çê dike û li taliyê bes li mêxekê mayî. Li wê mêxanê nakeve wê sefîna rê nakeve. Û taliyê wê mêxê lêxê li ter wê temam bî dê dê were. Her çûne. Wek germiyê nû hişt. Wextê ku lêmiş hatiyê ne ji germiyê re nû ku însan tune bin. Ê ême ji darê xaçê germiyê me bin. Û Yesû el-Mesîh şivanê wê germiyê bî. Û li ser darê xaçê berî ku ruhê xwe teslîm bike, wek ku Xwedê me gotî beyne yedeyke estewdiya ruhî, yanê zanîn dît nê ku derê bi xwe we dibê. Beyne yedeyke bi xwe ruhî xwe didê. Ne jê dibê, ne kes jê dibê. Ez leva ji me dibim. Ez te wextê em dimirin ji me derin, kêfî me narê efû biro. Heta deqê toliyê jî însan wextê gêkê bimire heta deqê toliyê tim çavî xwe li dinyê ye. Bes Yesû no bi daxwaziyê xwe beyne yedeyke estewdi'u ruhî bîkon sîqa û berî wê piştî qed ukmil temam bî. Ez hazir im, temam bî, wexta xeta temam bî, gotişt hazir im. Di wê lehzê de wextê ku ruhê xwe teslîm kir, Hîcab el heykel qetî. Hîcab el heykel di şerîetê Yahûdiya de hîcab el heykel hewa perdê mabênê Xwedê û mabênê milet tev de. Kesik natonê derbaz ê çi mehderê Xwedê bibîne yanî hîcabek hebe. Tenê yekî karî bî. Reîs el kehenê li cem Yahûdiya salê carekê karî derbaz bibe derkê. Yesû el Mesîh bi xwînê xwe derbas bî careke îlel ebed. Careke îlel ebed. Wê hicabo qatil ma tu hicab nabû. Oto tu jî konê harê. Ez jî konim harim. Reşî jî konê harê. Îman jî konê harê. Şemil jî konê harê. Wîn yek bi yek her kes bi navê xwe wîn giştin konin orta harin. Bes ki neya soba wî nikon biçîno. Hev nametê ku Yesoa gotî temam bî. Hevê ku pêlaneyê ku Xwedê gotî temam bî. Di wê çaxê de perde hat qetandin, erd hezî. Ve ke'enno xelîqe tebdo tiştîke ecer ger çêbibe. Û bi rastî jî wanekî ye. Tiştîke ecer çêbibe. Efikra Yesoa Mesîh wextê hatî ne bes xelasek li do min. Xerasak li do her tiştî ye. Û ê siref tabîa ê ku ji ber min te û esasa lanet birî. Heta tabîa wî tiştî hejî, wî tiştî kêfxweş bî. Lenî divê piştî hatinê Yesûa didiyê ardon cedîde, tiştîkî ecer, erdek ecer, heyatek ecer. Heyatê te de îblîs tune ye. Tê de zehmetî tune ye, tê de qehar tune ye, tê de girî tune ye, tê de birçîbîn tune ye. Xêncî kêf û xweşiyê tiştek tê tune ye. Wê şekê Yesûa Mesîh ku ser xwe çê dîtiye, ne tenê pêxember Dawid war bû çêrê xwe ye, ew padîşah Dawid. Di Sifir Eşaya 53. Ayetê pêncê, Ew jî pêxemberê kir berê Yesûa el-Mesîh bi 600 sal bi 700 sal. Wî jî got çi? Got, Ew birîndar e manê gunehê me. Ser kê ve dibe? Ser Yesûa el-Mesîh. Ew birîndar e manê gunehê me. Hatî meafkirin ji bo şaşbînê me. Hatî meafkirin. Le'enî Yesûa el-Mesîh rûyê xaçê bi rastî hat meafkirin bi êşekê. Û manê em aştîkê bistînin wê boro tev diçî ser gûnde. Ser kê? Ser Yesûa el-Mesîh. Û bi êşekê wî dîtiye em pê çêbîn. Bi erebî dibê çi, Wehuwe mecrûhun li eclî measîna, meshûqun li eclî asamîna, te'dîbu selamîna aleyhî we bi celdetihî şufîna. Bravo. We bi celdetihî şufîna. Wî ji ber me û qurban ji xwarin, manî em çêbibin. Yanî em bûn me tehmîn nedikin. Rûyê Şamiyê ota ku rûyê siknandinê tehnî dikirin, loşê ginde kirin kefenê û kirin çi şiketê û esker jî ber hîştin ku me eynetê dizî. Şagirtê ginde wê çavê ku derê bîn, her kes kî xwe derkê dibe şotiyê, tirsîne, bê qiswetine, şivanekî gindê hebî pişê gindê hindo bî, Mamostekî gindê hebî pişê gindê hindo bî, qey kes nizanî kê çi bikê. Û her kes ji gindê ku xwe zdowe hebe, toliyê xwe hebe, tiştî din nabû. Ê ku pîşê me ewqas mayze çêkir niçû. Ê ku çavî me lê bê, nêkir ji me re xelos bike, ji bin destî rûman çû. Heta deqeyê şogirtê gindî fehm nekin efû. Û hemû mişkîlo ke inoxtê ke tu werê cem Yesûa el-Mesîh û tu vê re rihlokê derbas kê û li torî jî te fehm nekî tu manê çi vir dimeşî. Û heva jî heye. Û ji ber wê jî pirek hene divê em Mesîhî ne bes hîn nizanin bi kê re dimeşin. Û li esef ewlo jî hîn çi dibin? Dibin esra ji xêncî xwe re. Yanî dibin bendek ji xêncî xwe re giha ji warê Xwedê rast nas bikin. Yê dikê Xwedê rast nas bike vele kitabê pîroz me dikê din nas bike. Tayê çaxa ew şagirtê ginde ji gîdatix dawi xelas bîye. Gitiş xelas bîye lê qe nizanî endo li hundir wê hiskirtinê de Tiştekî din hazir bike. Destpêkek ecer hazir bike. Rûya şemê û sibê re Meryema totin ber tirbê û ser kirin qopî tirbê vekiriye û gotin çi? Mette 28 ayetê şeşê. Hocam şaşê neşo. Ha şoğulê, birda şoğulê. Ji min vir vê neketiye. Xweşê dibînin. Hatin û li ber qopî şiketê sekin testê tune. Gotin çi? Nevire. Nevire çi ye? Wek ku gotî robî kê bîne we got? Melek bîne we got. Hewna hatin bi umîdî hatin ka em hatin heva mamostê me heva padîşahê me hatine wekê gotî bi girîne bi şînine hatine yekê girdin tehlîl bikin yekê temam bikin xwe di ser kirin kevirî û çû kestê tine û melek bîcar dibê çi vê nedibirin wek war gotî robî. Wen ser ciyona vilerkê cîra bî weşê girtin. Ser rost robî tine. Qesî fehm nekin. Mano melek bîcar bo got wek war gotî robî. Li gor sozê xwe robî. Qesî fehm nekin. Qiyamet avêjîn ne hedes ki di tarîxê Mesîh de. No hev aslen cewherî şexsiyetê Mesîh e. Cewherî aslen karî gi hatî vê alemê manî gi pê rabê. Hatinê ginde li vê alemê giştik Manê giha li ser dorê xoçê û robê. Ne manê giş mirinê robê tenê. Manê di dilî me de robê. Û di ruhî me de robê. Û di heyatî me de robê. Lenê wextê ki warekî bî em jiyanekê pê distînin. Em heyatkî pê distînin. Em rêkê rastiyê pê distînin. Bi xwe got çi? Di Încîl Yuhenna de yek 25 got ez im ew rejîn û jiyan. Merdiwe gerekayî. Ana huwa el-qiyame wel-heyat. Men amene bî welew mat feseyahya. Ez im ew vêjîn û jiyan. Kî min bawer bike. Ku bimire jî ê ji niva bijî. Bi vê sîqetê weje Yesûa. Kî pê bawer bike. Ku bimire jî ê ke ji niva bijî. Mirin ne dawî ye. Mirin ne tonî ye. Ku tu bi Yesûa re bê, mirin. Gavek dire tu bi Yesûa dîsa dest pê bikî. Ji cîkî tu darê cîkî. Rabînê Yesûa ji mirinê manesî xwe heye no artıq mirin ne gotinê toriyê ji wî re ye. Gotinê toriyê ne ji Îblîs re ye. Gotinê toriyê ne ji şaşbînê re ye. Gotinê toriyê ji Yesûa el-Mesîh tenê re ye. Rabînê Yesûa ji mirinê Manesê li şoşbîn artıq hêzê xwe ser te nemo, sultanê xwe ser te nemo, destê xwe ser te nemo. Erê te têkevî şoşbînê, lê tu bi xwînê Yesûa Mesîh te xelas dibî. Robînê Yesûa ji mirinê Mesîhê de li ser xaçê dê ji ber min û te ve hat dondin. Wextê gotî temam bî, dê ji ber min û te ve hat dondin. Gotinê wextê gotî temam bîye. Hîn wê da wê di wê gotinê de serkeftin bû. Berê jî hir û li gorî me ne tenê bes li munasebaka em bexdar vê Mesîh re bû. Pir Mesîh re rastî re bû. Bes Mesîh di dilî te de re bîne re nebîne. Lengrovî vê made te bi ser ketiye. Made te serkeftin standiye. Eger Mesîh di dilê te de rabiye, tu bi ser ketiye. Gora nebî tu bi ser neketiye. Ji ber vê jî piştî meroka vê rihla ew di derbas kir û hefteyê şekê em ji ewalê diketinê heta toliyê. Tiştê ez ja bixwazim her kes şûn malê xwe honikî ji xwe rûnin gul xwanin bi tenê. Xwe û xwe û Xwedê xwe re muşereke bikin. Tu ço Yesûa dibînî li heyatê xwe de? Di vê re sax e, lê di vê re xweyî ne. Me çend sual kirin di vê dersê de? Vê suala gê ji xwe re wekî test kire ji xwe wî bîrê xwe. Her tu fitirî kitabê tu bixwînê û tu ser heftê êşekê bixwînê, gî tê de sual ji te re hene. Ew tercîh dikim efi bikim. Vegere kitabê bixwînin û wê sualina ji xwe pirs kin. Lê eger ji xwe pirs nekin, rûyê deynûnê Xwedê kê ji wan pirs kê. Fail jî hebin, me ku ji xwe pirs kin, çêtirî paşê Xwedê ji wan pirs kê. Îro Mesîhê ku ji mirinê rabûye, xakê min birakê min. Ne yê tenê vir, ê ku me dibînê jî û dibîstê jî. Mesîhê ku ji mirinê rabûye li ber qopî dirî tesî kiriye û ji te re nemayeke dişîne. Divê ez im ew pêjîn û jiyan. Kî li min bawer bike, li pê min bimeşe, ku bimirê jî hêkê ji niha bijî. Amîn. Xuda gel pîroz bike. Çapir ji gotinê Xwedê re ne ji min re. Gotinê Xwedê gotinekî bi rûmet e, gotinekî gijiyaneke dide me. Û gotinekî em karin gît pê bimeşin û xelasîkî jî em bistînin. Em dixwazin em bavdira çîkî li me kin û paşê jî em keran bikin hev çêbin. Bes keradê birakî me Îvan keran bik. Erê malê em bavdira li me kin paşê Îvanê em keran bikin. Bele doğru. Ev tebiatek me em nizanim biecbînin neecbînin em nizanim serahat. Tebiatek me ya tenê li mêr nakim, me hez nakim bi tenê li mêr bikim. Ez dixwazim li ser dinî kê bê, lew gotinek bê, lew nîv deqa bê, lew du deqa bê, li ser dinî kê bê em bi hevdu li mêr. Her hinek ji ber xwe wir. Ez kom ji te li nêkim, tu jî karî ji min li nêkim, em karî kî ji hevdu li nêkin. Em karî ji miletî xwe re jî li nêkin. Em li nêkin li Xwedê vêjînekî rastî nav miletî me Kurd de çêbike. Xelasekekî rastî, welatekî rastî berî li erdê li esman de çêbike. Ji miletî me yê tev dor. Em bi wê xîretê, bi wê hezkirinê em li vê xwe ji miletî xwe re bikin. Miletî me kî ye? Xwekên me ne, birakên me ne, xwedorên me ne, meriyê me ne, cîranê me ne, gundên me ne. Kesî xerîb tê de tune ne. Fehmgî bi dengekî û her kes cem xwe de dengê xwe rakin, fêm mekin ji Xwedêya ezmanî. Ez dixwazim îca xwe dest pê bikim û ez ê tarîxê to bikim. Bavê min ê hêja, Xwedayê min ê erd û ezman, navê te pîroz e, hezkirin û şabûn ji te re îbadet. Mîna hîro tu di nav miriya ravê ya Xwedan te mirin kire bin lêngê xwe, te aştiyek û azadî û jiyanek nû da me ya Xwedan, destpêkê wekî hîro jiyana me dest pê bûye Xwedan. Pêda hata gotin ciyana ne'metê ye. Navê te em nimêr dikin îro em destê xwe hildidine jor em ji te re dibêjin. Te çûyê ser xaçê ji bona qelenê me û me jî bawer kir bi te, te em azad kirin ji gunehî me. Bi navê te bavê min î hêja. Îro weko xwişk biran em îro em çok didin ber xaçê te. Û em destê xwe hildidin. Em dibêjin, Hosana di ciyana me de ya Xudan. Hosana di malbetê me de. Hosana di malbetê her kurdekî de. Hosana di malbeteke her bawermendekî de. Hosana bawermend ya Xudan bi navê te Yesû el-Mesîh. Îro ez nimê dikim û destê xwe bilind dikim, çimkî bavê min ê hêja, wekû te gotê, Padşaya te li ezmana bila werga li ser rûyê erdê jê bijî ya Xudan. Werga jî te ser xaçê got, Îro temam bû, îro qediya, îro her tiştek ji bavê min ezmana hate xwestin. Îro li ser rûyê erdê jiyê bijî ya. Amîn. Bi navê te bavê min î hêja. Wekû xwişk biran hîro em kom bûn. Em şabûnek, hezkirin hîro em derbas dikin. Em kî bi hev re rûnin, bixwin û vexin û pesnê te jî bidin heta dawiyê jiyanê. Çimkî jiyan vê te çênabe. Em bi tenê sêwî ne. Em bi tenê belengaz in. Em bi tenê vêkes in, vêpişt in. Lê dema tu bi me re bê ya Xudan, em te jî bawer bikin, her tiştekî me bi navê te xwest te da me Xwedê. Şukir ji navê te yê pîroz re ya Xudan, werga jî te li ser xaçê te karê bavê xwe yê ezman anî cih, werga jî Xwedayê min ê pîroz, di ciyana me de her tiştekî me ji te xwest. Ji me re wîne cih daxwaza me em tim tim em te re bin çimkî tu bavê me yî hêcayî û ji bona me jî cara dawiyê te bû temam. Bi navê Yesû el-Mesîh. Emê Amîn. آمين يا رب يا أبونا السماوي نشكرك يا رب على هذه الجمعة يا رب يا رب في هذه الكنيسة اللي تمجد اسمك باللغة الكردية يا رب يا رب نصلي لأجل الشعب الكردي يا رب أنت هو القيامة والحياة يا رب يا رب نطلب منك يا رب أن تنادي هذا الشعب هلم خارجا يا رب نشكرك يا رب أنك أقمت خدام أمناء أقمت أشخاص يا رب جذبت نفوس كثيرة للخلاص من وسط هذا الشعب يا رب واحنا نطمع باكثر واكثر يا رب تمد ايدك وتعمل في وسط هذا الشعب يا رب ايات وعجائب يا رب تخرج من بريه العالم يا رب الى ارضك ارض الميعاد ملكوتك يا رب مد ايدك يا رب نترجاك باسم يسوع المسيح بحسب وعده كل ما تطلبون من الاب باسمي يعطيكم يا رب شهوه قلبنا يا رب هي ملكوتك وبرك يا رب اسمع واستجب ولك المجد والعزة والإكرام والسجود إلى الأبد آمين Amîn. الأبدية جيل مادي يا رب أنت الشكر لك يا رب سلطان كإيتا يا رب تخديكي هجا يا رب أم خوشتار وداخل يا رب أنت الشكر لك يا رب ذهب ديرا تشيكر يا رب بزماني كرمانجي يا رب ملتي ماكي منا يا رب يا رب يا خداي ما تخديك عظيمة يا رب بيروز يا رب يا رب ام بن نوفيتا بيروز دكن يا رب يا رب دستي خود دريش سافي ملتي ماجيك يا رب خلاص يا رب أبدية بيدوان يا رب يا رب مش خطية خلاص يا رب يا رب أنت الشكر دكن يا رب شكر نايمك يا هي تعافك يا رب يا رب تعظيمي يا رب يا رب لو قدش بمشيئة تابا نبقي ما بي يا رب يا رب نكون سبب البركة يا رب خلاص النفوس برا يا رب يا رب تشكر دكم يا رب ريكيتا راستا حقا يا رب جيانا يا رب يا رب إيتا نوس ناكا تشتي نزونا يا رب تنوس بك حياتي خوش إيه ببينا يا رب يا رب تشكر دكم يا رب سلطان جئتا يا رب نعم يا رب نوفيتا بر بيروزا بر بلندا البيكنسي والحر درك يا رب يا رب أم جمعة كنيسانا يا رب يا رب تشكر دكم يا رب يا رب چنا خوشن سركي هيا يا رب بقوتي تا بسلطاني تا يا رب كي راحتي بستين يا رب نعم يا رب تشكر دكم نوفيتا بيروزا يا رب الميدكم يا رب بناوي باب ولاو رحيب بيروز خداي يك يا رب بناوي يسوع المسيح آمين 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 يا رب آمين يا رب باف كما إلى عزمانا باف كما هجا ودروبان باف كما برمات سپاس دارای خدا هر قنجیراش هر رنگیراش هر کاری که تجربه تا چه کر یا رب سپاس دار یا رب جبو حسکرنتا ایگو تهیشتی لایده بتک هر یک سر داره خواچه جی بخوینه خواه بده جبر ما و قربانی که تجمع را چه کر یا رب. Jiyanekî bêdawî te ji me re peyda kir ya Rab, bêgo ke em hêja bin ya Rab. Ya Rab spas ji te re ji bo wê xwînê ku te ser darê xaçê rijandî û wê bedenê ku te bi êşeka ji ber me ve te şikand ya Rab. Ya spas ji te re ji bo dilnizmiye te ku te hat te pêş me kir ya Rab ku çû em jî dilnizm bibin ya Rab. Em xwe ji hevdu re daxînin ya Rab bi hezkirin ya Rab. Spas ji te re ya Rab ku te ber me eliman ku çû merî ku karibê soza bide û li ber sozê xwe bê û saxlem bê ya Rab. Tu jî weqasa Xwedêkî saxlem î ku te çi soz dayî me, tu sozê xwe bi me re pêk tînê û tu bi ci tînê ya Rab. Ya spas ji te re. Ji bo ku tu ji mirinê bi tira bî û te ji me re jî hêvîk çê kir û ku em bimirin em ê jî jiyanekê bistînin wextê ku em li pê te bimeşin ya Rab. Ya Rab em li mê dikin menê miletî me yê Kurd ya Rab. Em li mê dikin menê şabî xwe yê Kurd ya Rab. Em li mê dikin ya Rab. Em li vê dikin manê meriyê xwe, manê xwe kurikit xwe, manê aîlet xwe, manê cîranit xwe ya Rab, manê gundit xwe ya Rab. Bira em li vê dikin di her gundikî Kurd de ya Rab kilîsak were avakirin ya Rab. Em li vê dikin ku bervî milet gî ber te be û çavî xwe li te be û zarivên Xwedê tek û Xwedê rast tu ye û xelaskirinê rastî li cem te ye. Em li vê dikin ku milet nas bike ku riya tek ku em herin ezmana li ser xwe çi Yesû el-Mesîh re derbas dibe ya Reb. Em li vê dikin ku tu çavî vî miletî veke, mile werê hew jî te nas ke ya Reb. Ra em miletî xwe em ji te dixwazin. Em şabî xwe ji te dixwazin. Em Efrîn ji te dixwazin. Em Kobanê ji te dixwazin. Em Qamîşlê ji te dixwazin. Em Dêrîkê ji te dixwazin. Tirba Spî em ji te dixwazin. Hesekê ji te dixwazin. Tiltewrê em ji te dixwazin ya Rab. Ya Rab Kurdistanê em ji te dixwazin. Bajarên me yê Kurda em giya ji te dixwazin. Li ku derê Kurdek li vê alemê heye em ji te dixwazin ya Rab. Û ji pê re ya Rab ku li ku derê hîn mirovek heye ku Kurd be û ne Kurd be hîn tu nas nekirî em ji te dixwazin ya Rab. Dijminê me tune ne ya Rab, dijminê me tenê Îblîs ya Rab. Her kesek ku heta zordarî gir me dike tu wî pîroz bike û em wî ji te dixwazin ya Rab ku tu dilî wî jî veke û çavî wî jî veke û mêjî wî jî veke ku hew jî xelas bibe û hezkirinê te fehm bike ya Rab. Em aştiyê te dixwazin ya Rab. Aştiyê te ecayîb ya Rab. Ê ku tiştek wekî wê tune ya Rab. Ê ku derê ku gul û berxik bi hevdu re biçêrin ya Rab. Em wê aştiyê te dixwazin ê ku kîn û nefreta ji dila derdixîn ya Rab. Şûnê ku te hezkirin û dilovaniyê dikî ya Rab. Ya Rab em li dikim Nebî Yesû el-Mesîh her însanek, her mirovek li vê alemê ya Rab wê nefsê bilind Tu jê derxînî û tu dilnizmîkê pê dî. Bi gotinê te qebîl bikin û werin bi te bawer bikin ya Reb. Îro ev qas şer û herb di alemê de heye ya Reb. Em bên ya Reb bes e. Bi xwînê Yesû el-Mesîh, bi navê Yesû el-Mesîh, bi xweşkirinê Yesû el-Mesîh, bi rabînê Yesû el-Mesîh em her tiştekî bi navî te dixwazin ya Reb. Aştiyê te dixwazin di vê alemê de. Hêdî bes e, weqasa şer çêdibe, weqasa birçîbîn çêdibe, weqasa mirin çêdibe, weqasa rehetbîn çêdibe, weqasa tirs çêdibe ya Reb. Ya Reb em padîşahiyê te ê dawî em dixwazin ku tu werê tu vê alemê te di xelas bikî artıq ya Reb. Em li bendî te ne ya Reb. Çavî me ser te ye her wext û her dem. Bi navê Bav û Kur û Ruhî Pîroz me li mêr kin ya Reb. Xwedêk bi tek, ji vir û heta dawiyê zemên. Emîn ya Reb. Amin. Saat xweş qesîs Riyad li ser nimîte li ser her tişkî te muşareke kirî. Elbê dikim heqîqî evo heqîqet bê di cîwanî me de Mesîh rabî. Mesîh rabû, bi rastî rabû. Amîn. Piştî qiyamê Yesû gotinekî bi şagirtê xwe re got pir tiştekî hêja ye û cîkî bilind da me, qîmetekî pirtir aşkere kir ji me re. Ez dixwazim wer muşareke kim.